None ga Emery, umuyaga nkuba ukoresha uwuronka gute? Umuyaga nkuba nkoresha nariyungunganije, ndavyiyumvira uko nyene. Naho uburyo butabaye burebure, ndapfundikanya intsinga nyene. Ibintu je sinavyize, naravyiyumviriye gusa. Ntivyari bwanashike nino cane, kuko hari muri 2010. Ndavyiyumviriye, biza mu mutima kubikunda, biza mu mutwe kubikunda, haca haba n'ubumenyi bukomeye bwo guhinguranya vyuma iyo bipfuye vyohingura izuba, nkashobora kurepara hariya mwa kiriya kiyo kirimwo ziriya nzira ku zuba. N'abari babitaye bakaca babinzanira, nkasubira nkabitunganya, bigasubira kakira izuba neza. Kugeza ubu rero icuma kiri muri aka karere mu mihana ntibashobora kugita nkiriho mbona. Nca ndabibatunganiriza, nivyo baba barahevye. Bakunzi ba JCTV, neza na neza turi mu ntara ya Bururi, komine ni Bururi, zone Bamba, komine ni Ruvumu. Tukaba twagendeye abenegihugu batandukanye mu kiganiro Ugwaruka mu Iterambere. Mu kiganiro c'uno munsi rero, Ugwaruka mu Iterambere, uno munsi niho cadushikanye, aho tugomba turabire hamwe ibijanye n'imyuga mito mito canke iyindi ugwaruka canke abandi bantu basanzwe bikorera mu bikorwa vy'iterambere. Uno munsi rero tugendeye umufundi, nk'uko mugomba mumubone. Ni umufundi afise ubuhinga butandukanye, afise umuyaga nkuba yihigiye ku mishwarara y'izuba, ariko winjiye muri mu aho akorera ubona yuko harimwo ubundi buntu bw'ubugenegene. Niwe rero tugomba tuganire muri uno mwanya mu kiganiro Ugwaruka mu Iterambere. Bakunzi rero ba JCTV, tugomba tuganire n'uno mufundi dusanze hano, tubona ibintu yensitaye tutabona ivyo ari vyo. Mbega urashobora gutangura kwidondora bariko baradukurikirana? Idombora ndabishobora. Izina ryanje nitwa Emerimana Deri. Hanyuma nkaba ndi umupapa yubatse. Ndafise abana batandatu n'umukenyezi umwe. Yego. Abana batandatu n'umukenyezi umwe. Mbega Emery, tugusanze ngaha, mbe ibi bintu umuntu abona, tubona ibintu vy'insinga, n'ibiki mw'ijambo rimwe? Ibintu vy'intsinga nivyo nakuye mu mutwe, Imana yampaye ku nyene. Naho nabirabiye na hamwe, ndabona rero ko bintunze kandi ndabikoresha neza. Vyose ntibishobora kugira ikibazo, ndamenya aho ndabikosore. Ego, Emery, turabona ukora akazi ko kumwa, turabona uravuza umuziki, turabona urasharije amabateri atandukanye. None ga Emery, umuyaga nkuba ukoresha uwuronka gute? Umuyaga nkuba nkoresha nariyungunganije, ndavyiyumvira uko nyene. Naho uburyo butabaye burebure, ndapfundikanya intsinga nyene, ziza ziravyara umuyaga nkuba. Ntanguza icuma gitoya gishobora guhingura umuyaga nkuba uciye ku zuba. Mu minsi itagenda iraba myinshi, hakiri hafi na hafi, nkatera nduga ku vyuma binini binini. Ubu rero ndafise ivyuma bishika nka bibiri vy'amawate 100 100. Ivyo vyuma umuyaga nkuba urimwo, ariko yaba narifise nk'agatererano, nosubiye nkakwiza n'ahandi, nkagura ubumenyi, n'abandi bashirwa n'iterambere. Ukaribaha. Mbega urumva urahingura umucanwa uvuye ku mishwarara y'izuba, hanyuma ugaheza ukawugwiza biciye muri izi nsinga zawe wakoze? Yego. Ego. None Emery, ibi bintu waravyize, vyakujijemo gute? Ibintu je sinavyize, naravyiyumviriye gusa. Ntivyari bwanashike nino cane, kuko hari muri 2010. 10 ndavyiyumviriye, biza mu mutima kubikunda, biza mu mutwe kubikunda. Haca haba n'ubumenyi bukomeye bwo guhinguranya vyuma iyo bipfuye, ivyo hingurira izuba. Nkashobora kurepara hariya mwa kiriya kiyo kirimwo ziriya nzira ku zuba, n'abari babitaye bakaca babinzanira, nkasubira nkabitunganya, bigasubira kakira izuba neza. Kugeza ubu rero icuma kiri muri aka karere mu mihana ntibashobora kugita nkiriho mbona, nca ndabibatunganiriza, nivyo baba barahevye. Yego, niko kazi urumva. N'imibereho. Uragira kurondera uwo mucanwa uvuye ku zuba, ukawongerereza, hanyuma ugaheza ukawukoresha. Aha turabona uramwa uri, ukaca wongera ugasharija amatelefoni, ugahingura n'ivyo vyuma. Mbega ko tubona aho uri wicaye mu kantu gatoya, ni igiki nka Emery wosaba nk'abagwizatunga canke abandi bantu canke leta bariko baragukurikirana muri uno mwanya? Ico namasaba nti iyaba nari mfise nk'akatererano, nkaronka akazu kiwanje, nkava muri aka kazu kaga. Namavuga nti ivyiyumviro vy'iwanje vyari birengeye gukorera ino, kuko ntihabona abino nabo ntibashobora kumenya ko naje iwabo nk'inyungu. Usanga umengo bakengereye akazi k'umuntu, ariko vyari vyiza ko nanje noshobora kuronka akandi katererano, nkashika ahantu habona. Ego, Emery, harya ndabona ikintu umengo n'umuzingi gitekeye n'imisipi, kirya ni igiki? Irya ni ondrere nashoboye kuvana mu kabati kayo, kuko twasanze igituma ondrere zikunze gusha, zibura akayaga ko kwinjira hariya indani, ikaca igira inkomezi nkeya, igatanga umuriro udakwiye. Ariko ubu haca haza umuriro mwinshi w'ingufu, ku buryo ivyuma bishobora kuvuga neza, umuriro udashagagurika. Ego. No kuvuga ngaha abakwituye bose urabamwa, ukagira nte mbe no mwijoro urabandanya ukora? Ego, no mwijoro ndabandanya. Ikibazo kirimo. Umucanwa ucubika gute ukoresha mwijoro mu gihe atazuba rihari? Naho dufise amabateri, aya ni mato, kubera ubushobozi bukeya, tubuze uburyo bukwiye. Rero turose nk'uwo duha bateri isumba nk'izi, agaterera iciyumviro cacu, twobandanya cane gose ibikorwa umwanya n'umwanya. N'agatiro karaheze, turashobora no gukora amatelefone. Bisanzwe wewe usaba yuko leta n'abagira neza uwoba hafi yo kugarukira, agashobora kugufasha, kugutera intege kugira ushobore guhereza umuriro abandi bantu batandukanye bo muri kano gace. Ego, akunda kusaba umuriro cane. Nkagira nti dufise ubushobozi bw'amabateri adashobora gushika kure, ariko dufasha bateri yobahereye ku rugero rwiza cane. Akajambo gatoya ku bariko barakurikira kino kiganiro, mu guheraheza, n'akahe kajambo wobwira abantu bariko baragukurikirana bari ku mpande zine z'isi? Jewe akajambo nobwira abantu bariko baranyumviriza muri aka kanya, nkunze no kubivuga cane, mengo mwari mwana bibonye, nkunze kurondera abantu nti ingo ndabigisha ibi bintu kugira namwe muvyidepanemwo n'akazi, mureke kukengera akazi ngo murindiriye akandi kazi. Naka n'akazi kadasaza kugeza upfuye. Ni kandi ntaco ndiko ndabasaba, naje n'Imana bimpaye ku buntu. Nkunze kubibingingiramwo rero muri ubwo buryo kugira nabo bashobore kumenya uyu mwuga. Mbega urama kwakira nk'abanyeshure, uramura baza ukabaha ubumenyi ufise? Uramaze kuronka nk'abavyiyumvira bakaza? Abavyiyumvira ndamaze kubaronka. Harimwo n'aba turi kumwe ngaha, harimwo abo nigishije. Iyo bari mu mwanya mu kiruhuko baraza ngaha, tugakorana, bagafata icuma bagakoresha, nanjye nkafata ikindi, bagatahana agasabuni. Barimwo. Ego, tugushimire kuri uno mwanya mutoya uduhaye muri kino kiganiro Rwaruka mu Iterambere. Turagushimiye cyane. Ego, murakoze kunshimira.